الزول في اللون. السلام عليكم، بونجور ا توس، جيسبر راكم بيان. الصحه العايز نون. السقد نغالد نهضر في البروشان ماتش قال لا جاس كذاك ود صفاقس نو هذا انت كفيو يثك لا كيستيون انت بوزي خليتي تبوزين اي ان سي تي نسفهم الساقي. جو بونس كو الماتش كان كارو كونتر لام سي يو في هاد كرا لي زانديس يغار طارو لا فيراغي توجور. دونك السقد نغال فلاس وتثرس لايكي ما تابوني مال لا شين شمس. لا بريمير شوز سي لاكtualité غانا ليكيب لا جاسكا راه يروحون اكس كيمرين لي بريباراسيون ينس بور لو ماتش بروشان لا كوب دو لا كاف ذا غيني تيزيوزو. دونك لا بريباراسيون اي لونطرينمون نل ماتش غيني تخدم ذي الجزائر تخدم ذي تيزيوزو افون تروح لا جاسكا لا فين الماتش غير ليكيب نصفاقس ام كيخدم ملي يروح للماروك. دونك يا با دو ديفيرونس بيسك لا ديستونس تقرب مليح مليح و لادفيرسير راكي لان تحويسيت لان فغاث pour la raison qui est mzourout qui est la fraîcheur physique ou te déplacer de longue distance, tu es toujours prêt physiquement, tu récupères plus rapidement et voilà. Donc il y a aucun problème et sur la Guinée. Oui, il fallait pas jouer le match de l'MCO. Non, il fallait jouer le match de l'MCO. Il faut jouer tous les matchs à la fin de saison. Il faut jamais reporter un match parce que à te reporter un match, ils me le tara complètement. À côté des matchs, ça va dans une période d'un date, 5-6 matchs à demi-temps, 2 semaines, et ça va être compliqué. Donc, il a qu'à laver les matchs ou ça aide le temps de la récupération. Parce que tu laves le 11, tu laves le 16, ça aide presque 5 jours. 5 jours, tu vas récupérer, ben, je te dis, dès le prochain match, contre l'équipe Nasfaq. La question est posée, qui est la question c'est Aïgar la GSK n'y arrive pas le 1er novembre. Parce qu'il faut savoir que les principales défaites de Souguesegui ou c'est le 1er novembre contre le CRB, contre l'USMA, contre le CSC, contre l'MCO. Et des fois dans des mêmes scénarios. Parce que entre l'MCO, entre le CRB, entre l'MCO, entre le CSC, entre l'USMA, c'est 3 défaites photocopies. C'est des défaites des équipes, surtout le CSC et l'équipe l'MCO, même l'USMA, c'est des défaites la GSK dominée, la GSK essayait de créer des occasions, essayait de créer l'œuvre, et tu vois en contre-attaque. Aïgar, pour quelle raison? Il faut savoir, belli, n'essaie de carrer de tout le temps, ou مازال نتعاود يزيد de la chaîne, ou partout, نتعاود يزيد نقارد belli le 1er novembre, le stade il est dépassé. Le style de jeu de la GSK, des choses تبغى proposer, des choses تبغى تخدمي sur le terrain. C'est un système de jeu de position, de possession. Manouali le match guinéen contre l'MCO, les changements de rythme. Manouali et les matchs guinéens, le changement donc d'attaque c'est le côté gauche, sur le côté droit, c'est les passes, sur le côté droit. الستاد داكي مشطوح مليح يتافونتاجي 1 نوفمبر يتافونتاجي لي زيكيب اللي تلعبن لو جو ديفونسيف. ما نتكومباري الماتش اللي تخدم لا جي كونتر لامسيو لو كتخدميتي 5 جويي انا خدميت فوالا دون ان تيران بلو غران ليكيب ادفيرس تاع يكثر وتاخذ بوكو بلوس ديسباس. مي 1 نوفمبر مشطوح اكتيني الا قتسزر لا بالون دون مانيير اكسيبسيونيل قتسزر لا بالون دون مانيير تصرف الريتم دون مانيير انكرويابل باش تصوض تديبلاسي دي زيكيب تغلقن كلش باسكو يا با ديسباس سور لي كوتي يا اوكان اسباس مشطوح مليح ستاد. et le jeu تلعب داكشيني تشوف هذا بالون تدور تشوف لو كوتي تي دار براد سالي ذا بالون داكي با يبدل و بالون باغ اكزومبل اون فادي جوار بلعب ديك تبدلنا بالون سور لو ريتم sur le تبدلنا بالون sur les côtés mais يتفارق les espaces parce que les défenses توا غلقنت et le terrain il est petit مشطوح ستاد بريميوم بلي dépassé. je suis sûr et ماشي نكيكس عن كانكس عن ليدي كيني با مال دو جون ودي توالين le football algérien surtout دي تبع لا جياسكا لو كانت لا دون ان ستاد كامل لو 5 جويي ما ولا جياسكا مولوديه 5 جويي ماشي لا جياسكا صح شحال لي جوار تقوم تاعيو il y a une préparation physique exceptionnellement faite sur Guinée. il faut profiter de la condition physique. ils sont handicapés que le terrain non حال كوتون سبور 42 degrés les joueurs عيانا راه voilà. Je suis sûr que nous quand la GSK تلعب dans un stade, dans un terrain plus grand et surtout ما يسعى الغازون comme 5 juillet n'importe quel terrain plus grand, la GSK elle va écraser tout le monde physiquement parce que c'est le haut ballon et physiquement c'est un rythme. Mais malheureusement le 1er novembre toujours يتوحون les points parce que là la raison يا غيني يا ساكي نغالد فلاس. دينيس لافاني دي هضرنا في البروشان ماتش contre l'équipe نصفاقس يدينا ايغار la défaite اللي كونت على المسيو وتسعيرا لامباكت في المونطان اللي جوار يسفهمت دايغار اي نسفهميتي دايغار اي سي
une raison أزدن. C'est pas l'Aïd, ils pourront le fêter jusqu'à 80 ans, jusqu'à 100 ans. Jouer un quart de finale de Coupe de la Confédération, ça arrive une fois, on peut espérer la jouer 2 fois, peut-être 3, mais voilà. Donc c'est une chance pour eux extraordinaire de pouvoir jouer un quart de finale. Je pense que personne en début de saison pensait que la JSK arriverait en quart de finale à la Coupe de la Confédération. Donc c'est une chance extraordinaire pour eux, et en plus, bon, je pense qu'on a la capacité, la possibilité d'aller en demi-finale. Donc je pense que j'espère qu'ils auront conscience de ça et qu'ils vont tout faire pour arriver au match en ayant bien récupéré et avec un gros mental pour faire une performance à Sfax. Là, on a 2 fois, on a 3 fois maximum. Alors, on a quart de finale de Coupe de CAF. Donc, c'est un match, c'est 2 matchs. وكي تقارن ماني نظرا en dehors des 2 matchs il a قد tiré dans les matchs كتكشم ديك السن et tu dois pas penser بلي نخسر نمشي non tu dois être dans les 2 matchs et la préparation psychologique des 2 matchs c'est pour les 2 équipes, même l'équipe Sfax qui a tout perdu le championnat, mais elle va se consacrer à الماتش كاينين لا جي اس كمان من التات وتخمم راه في لي ريزولطا نس اكسترا كوب دافريك كتخمم كان في الماتش كاينين لا كوب دافريك ابري اسكن زعما ناناليزي لو جو تاكتيك لو جو تكنيك لو جو تاكتيك لانيماسيون تاكتيك ديال ليكيب كاين صفاقس يا ان بتي بروبليم سي كو فدلن لونطرينور ليكيب كاين صفاقس فدلن لونطرينور يمي فدلن لونطرينور ça va poser beaucoup de problèmes يتربع في لا جي اس كا ça va poser des problèmes de lecture de jeu à droite, mais je pense de l'expérience des قارن les changements d'entraîneur l'avant il y a un déclic pour l'équipe adverse, mais akini ضرا pour la GSK un certain déclic, mais ça serait un déclic plutôt on va attendre plus le côté psychologique. On s'arrête jouer d'un côté un délit joueur d'un جديد une animation tactique, une animation de jeu, mais il est beaucoup plus un déclic psychologique parce qu'il كهضر ده في صفاقس le début de saison اتغير ما كان نزرب بلي ديال الماتش كايني هضرات في لسني هضرات سيرتانمون في لو ميليو دو تيران سن dans un débrief مي débrief صفاقس مولوديا في لو ميليو دو تيران سن que je pense que c'est un milieu de terrain très solide. Ça a des individualités في الماست, ça a quelques joueurs في الماست يمكن سيريوزمون تعجبني d'ailleurs الجوارني يعجبني مليح parce que les individualités ça a quand même une classe technique, ça a un certain tempo. D'ailleurs, mais voilà les résultats c'est les championnats وهما يمكن مش ils y arrivent pas même en Coupe d'Afrique. C'est l'effectif ça ne marche pas alors que ça a des joueurs de qualité. Donc la bataille gagnée le match qui décide est-ce que les joueurs de la GSK et certainement est-ce que Telmes dans la GSK a تعوض de résister contre Telmes dans Sfax parce que ça sera une guerre Telmes et la GSK مكيتي دنا الماتش نادان وتروحوا هنا ديفوندينا دغرقن كلش ça va pas se faire نروحوا هنا دغلقن كلش non اضروحن ils vont essayer de jouer le jeu de position, le jeu de transition rapide اتسالين سو بالون Telmes mais الا قد سلحونا بالون قد سعيون l'équipe Sfax avec ses individualités parce que la puissance qui est dans l'équipe against Sfax c'est les individualités le collectif ça crée les problèmes Vagine تنجون l'entrée s'évolue en 4-2-3-1 c'est une équipe qui se focalise كلش كيف في le jeu de transition qui est un football moderne. Ça n'a pas marché avec l'entraîneur Naden, ça peut marcher avec l'entraîneur Agui, mais l'entraîneur Agui ça fait pas vraiment longtemps qu'il met des balles, donc mettre en place déjà une tactique de jeu, la maîtriser l'équipe Nines. Non, donc ça va être compliqué. Ou même qui dit toujours depuis le début du match gagné, le match gagné, tu vois les détails. Il y aura des détails à voir l'équipe gagné, ou des toiles sur l'aspect psychologique. C'est-à-dire que c'est un match de guerrier. C'est un match de guerrier parce que les deux équipes l'avaient très mal les matchs depuis le début de saison, l'enchaînement des matchs et l'équipe a eu plus d'envie à تستوي اتربح الماتش كايني خاطر تولي غير لا ديفيرونس كايني même si النظر ديني بلي l'équipe نصفق ساعه beaucoup plus de joueurs mais le résultat sur le terrain il est la GSK a fait beaucoup mieux que l'équipe against Sfax. Et tu sur l'aspect psychologique, ça va être un match à 11
في لي ديتاي اي فوالا انسي دو في لي انديفيدواليتي فغير كان دوغال اسيا باسكو الحاجه الا قاتيد نخدم انسي دون لي بروشان جور افون لو ماتش غيني كونتر صفاقس ادنوغال في لي انديفيدواليتي ودنوغال في اون جوار في الماست que je pense c'est l'élément qui ressemble à JSK voilà parce que نهضر دا في رايح نهضر دا في لو روندمون رايح نهضر دا في لا كاباسيتي رايح ان سارتان مومون الا اوقاسي يخدم الناس بالك اوقاسي يزمر هذا يعوض النيفو ني عندها هذه كومبيني ريكوبيراسيون دو بال اي رولونس مي سي دي جوار دو ريكوبيراسيون دو بال عندها لا رولونس داور نخيل سو بالون et donc tu récupères un ballon mais ولاش شو خدم نيس لا رولونسر الزاف زايد داور نخلا مي جوار كاين تاع صفاقس سي ان جوار تكنيكمون د الوهايم اي فيزيكمون د الوهايم دونك لي دو كاليتي سا ريكوبير يكتمل التيمبو يتفرغ ديال البريسينغ د الوهايم دو جوار يتفرغ ديال البريسينغ donc c'est le joueur qui l'a quand et c'est le je pense que c'est le point d'ancrage de l'équipe à gagner Sfax c'est-à-dire si le joueur il est bien cerné il est bien pressé à ce moment le pressing à تكشمل زاتس ça va bloquer beaucoup de choses de l'équipe de Sfax et ça va pousser بالك تفتح les espaces de Ferres et tu vas profiter à تكشمل directement de la deuxième partie de l'équipe de Sfax et tu pourras créer des occasions après inchallah كان اللي بن سايح هذه اللي un joueur qui va marquer un but non شويه donc m'en fous مهم on essaie de faire un grand match physiquement et réussir à d'avoir un très bon résultat نبدا تقرا لا فيديو هكي كما درنا ثاني ميرسن هو ندنو غال في بروشان مود نكمل في ليكيب كاين صفاقس نهضر في لو جوار كاين بيان ايفيدامون كما درنا قيمه ديال هنا ثاني ميرسن وين وارث مليليث